zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berlaku. Apa yang berlaku di zaman Nabi? Satu fenomena kata-kata buruk yang disebarkan. Kata-kata buruk disebarkan, fitnah, tuhmahan. Yang tadi saya katakan berdasarkan dengan apa yang dia tengok. Apa itu? Kisahnya dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim dalam surat An-Nur. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairun lakum. Orang yang membawa dusta golongan daripada kamu, jangan kamu anggap itu perkara buruk, tapi itu perkara membawa kebaikan kepada kamu. Likullim, masing-masing daripada orang yang terlibat dalam dusta itu adalah akan menanggung dosanya. Walladzi tawalla kibarahu. Tapi orang pertama yang cetuskan itu fitnah adalah akan mendapatkan dosa yang lebih besar daripada yang dengar dan sebarkan. Yang dengar dan sebarkan itu dosa. Orang yang cetuskan masalah untuk menimbulkan fitnah, dosanya lebih besar. Apakah yang terjadi? Abdullah bin Ubay bin Salul memberikan penilaian kepada apa yang dilihat oleh mata dan dirasuk oleh pikirannya yang buruk. Apakah yang terjadi? Siti Aisyah keluar bersama dengan Rasulullah dengan kaum muslimin dalam peperangan yang namanya peperangan Bani Al-Mustalik. Di perjalanan ketika ingin kembali ke kota Madinah, Nabi rehat, Siti Aisyah hilang di punya kalung. Maka dia cari, tak sedarkan diri kalau perjalanan mencari kalung itu terlalu jauh daripada tempat kafilah rehat. Kafilah pada akhirnya ketika diserukan kepada mereka untuk menyambung perjalanan, kafilah pun berjalan, sementara Siti Aisyah tidak berada di atas ontanya. Onta yang dinaiki oleh perempuan di zaman itu ada penutupnya, tak nampak. Maka yang membawa onta tak tahu kalau Siti Aisyah tak ada di dalam. Maka kafilah jalan. Sampai pada akhirnya Siti Aisyah kembali ke tempat semula, tak ada kafilah. Perempuan sendirian, tak ada orang di tengah-tengah padang pasir. Tak lama, seorang sahabat Nabi yang menyusul kemudian daripada belakang bernama Safwan ibnul Mu'attal. Nampak bayangan daripada jauh hitam. Siapa ini bayangan? Ternyata ketika dihampiri, dikenali oleh Safwan ibn Mu'attal yang ketika itu belum turun hijab, nampak kepada wajah Siti Aisyah. Kata Safwan ibn Mu'attal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia hadap ke hadapan situ, ontanya diturunkan, didudukkan, dibiarkan Siti Aisyah untuk naik, lalu dipandu bersama dengan Safwan ibn Mu'attal mengejar kepada Nabi SAW yang sudah mendahului dalam perjalanan. Faham tak? Balik kota Madinah, awalnya elok, tak ada apa. Ini hati yang berpenyakit. Abdullah bin Ubay bin Salul, dia masa berjalan tadi berdua, apa agaknya dia buat tuh? Mesti ada yang tak kena dia buat. Prasangka buruk. Gatal prasangka buruk itu kalau tak diucapkan. Cakap dia punya orang, dia punya geng. Jangan-jangan dia berzina itu, tak ada orang tahu. Daripada mulut, pindah ke telinga satu orang. Satu orang ini cerita kepada yang lain juga. Kata Abdullah bin Ubay bin Salul, katanya Siti Aisyah berbuat begini. Yang dengar yang ketiga, cerita kepada yang keempat. Akhirnya satu Madinah dengar ini cerita tentang masalah tumahan kepada orang yang amat disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, Siti Aisyah. Yang sampai Allah turunkan ayat di dalam Al-Quran, dalam permulaan surat An-Nur, menceritakan tentang subhanallah. Sampai ayat itu diturunkan banyak kali hanya untuk membersihkan kehormatan Siti Aisyah. Apa sebabnya? Mulut gatal. Bahaya daripada mulut sehingga satu Madinah kacau. Nabi sendiri berada dalam keadaan tersepit. Disebabkan oleh karena beliau sebagai seorang nabi, beliau juga sebagai seorang suami yang istrinya dituduh dengan tuduhan yang tak masuk di akal.
Tapi beliau sebagai seorang nabi, tindakannya mesti berdasarkan dengan wahyu. Tidak boleh dengan dasar pembelaan ini istri aku, tak mungkin berbuat demikian, karena tindakan nabi akan menjadi sumber hukum. Berhari-hari nabi nunggu, betul ke tak betul, walaupun nabi tahu istri tak mungkin berbuat demikian. Tanya dengan Sayyidina Ali, apa agaknya aku punya sikap sekarang ini? Jumpa dengan Sayyidina Umar bin Khattab, jumpa dengan sahabat-sahabat, bermusyawarah berhari-hari. Siti Aisyah yang awalnya sakit kemudian sembuh, sakit lagi, terpaksa berhijrah ke rumah ayahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bertanya kepada ayahnya, wahai ayahku, bagi tahu kepada Rasulullah, aku tak buat. Satu Madinah kacau. Ini di zaman yang tersuci, di kurun yang terbersih, kurunnya Nabi. Tapi ada penyakit orang-orang yang suka menyebarkan fitnah. Sampai pada akhirnya turun ayat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nur yang membersihkan kehormatan Siti Aisyah, disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mengecam kepada orang yang mulutnya gatal tadi itu. Walladzi tawalla kibarahu. Orang yang dia menjadi punca tersebarnya ini fitnah akan mendapatkan azab yang pedih. Yang lain dapat dosa. Beberapa orang sahabat Nabi, termasuk Hasan bin Thabit, Hamnah, ada beberapa orang lagi yang terlibat dalam tuhmahan itu, semuanya disebat 80 kali oleh Nabi SAW karena mengqadzaf. Hukum qadzaf disebat 80 kali. Itu orang yang disebat oleh Nabi 80 kali. Siapa puncanya? Mulutnya yang gatal tuh. Mulutnya yang gatal tak disebat, sebab dia, wallahi saya tak cakap. Abdullah bin Ubay bin Salul, wallahi saya tak cakap, guna nama Allah lagi. Sebab apa? Dia bukan orang beriman. Dia bukan munafik saja, ketua munafik. Sumpah ini menjadi mainan. Oleh karena itu hukuman yang paling berat di dalam neraka orang munafik. Sebagaimana dalam ayat yang kita bahaskan dalam ayat-ayat yang lalu. Yang sahabat Nabi berkata jujur, terlibat dalam hal ini, walaupun menginsafi, tapi karena terlibat dihukum oleh Nabi SAW. Ramai dari kaum munafikin yang hidup di zaman itu terselamat daripada sebatan sebab berdusta, bersumpah wallahi tak cakap. Tapi adakah dia akan terselamat daripada sebatannya Allah Subhanahu wa taala dikubur sebelum di neraka nanti, waliyadzubillah? Tak akan ada yang selamat. Masing-masing akan dapat. Allah sudah, walladzi tawalla kibarahu, yang menjadi punca tersebarnya itu fitnah akan mendapat adab yang paling besar. Sekarang pun dikuburnya sudah diadab oleh Allah Subhanahu wa taala.